sola tu figura, como una centella blanca en mi noche oscura, y en la tersa arena cerca del mar, tu carne rosa y morena, súbitamente dio mar. En el gris del muro, cárcel y aposento, y en un paisaje futuro, con solo tu voz y el viento. En el nácar frío de tu zarcillo en mi boca, Guiomar, y en el calofrío de una amanecida loca. Asomada al malecón que bate la mar de un sueño, y bajo el arco del ceño de mi vigilia, a traición, siempre tú, Guiomar, Guiomar, mírame en ti castigado, reo de haberte creado. Ya no te puedo olvidar. Son ocho canciones. Las canciones son ocho, esta es la primera. Veréis qué diferencia de las primeras a las últimas. Segunda canción. Todo amor es fantasía. Él inventa el año, el día, la hora y su melodía. Inventa el amante y más, la amada. No prueba nada contra el amor que la amada no ha resistido jamás. Canción 3. Escribiré en tu abanico, te quiero para olvidarte, para quererte te olvido. Canción 4. Te abanicarás con un madrigal que diga, en amor el olvido pone la sal. Canción quinta. Te pintaré solitaria en la urna imaginaria de un daguerrotipo viejo o en el fondo de un espejo, viva y quieta, olvidando a tu poeta. Y te enviaré mi canción. Se canta lo que se pierde con un papagayo verde que la diga en tu balcón. Canción 7. Que apenas si de amor el ascua humea, sabe el poeta que la voz engola, y barato cantar se pavonea con su pesar y enluta su viola. Y que si amor da su destello, sola la pura estrofa suena, fuente de monte, anónima y serena. Bajo el azul olvido, nada canta. Ni tu nombre ni el mío, el agua santa. Sombra no tiene de su turbia escoria limpio metal. El verso del poeta lleva el ansia de amor que lo engendrara, como lleva el diamante sin memoria, frío diamante, el fuego del planeta trocado en luz, en una joya clara. Y última. Abre el rosal de su carroña horrible su olvido en flor. Y extraña mariposa, jande y carmín, de vuelo imprevisible salirse ve del fondo de una fosa. Con el terror de víbora encelada junto al lagarto frío. Con el absorto sapo en la azulada libélula que vuela sobre el río, con los montes de plomo y de ceniza sobre los rubios arros que el sol de mayo hechiza, se ha abierto un abanico de milagros. El ángel del poema lo ha querido, en la mano creadora del olvido.